بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ade inwarna series ge hatarwana duwaruge darasagre lefona marhaba agun men miyad balalan miuleni bara kuru hadithaka ehnabas agun men emmenves e hadithegge medakka wahakaya abadus beenumwa hadithegge wahaka dakkala morani egodu men furta mi hadith riwayat kurwa fa miwani Nabiya sallallahu alaihi wasallam ge matvir sahabi Abdurrahman bin Abi Aqil Abdurrahman bin Abi Aqil laki Taif ke bekale Saqif anna bekale adi almen kuri duhek gawana Taif ke bekale gawahaka hadith kiyawaha Taifum hame eken Islam wege Madina ge dilulun sahabiyeki um bekale to American Taifun Islam wege Madina gulubi Urwat bin Mas'ud ge aila bekale ekalek fana bolbe kya bekale Mughirat bin Shu'ba enanda emiyad mekke wani ras Taif ge bekale marunange mibe fulun naki not Taifun fahum Islam we sahabin naki Madina ge dirulu bay nunkan adi ebekal Islam welevi Nabiya sallallahu alaihi wasallam Makkah fatah koro mafuga kan mi hadis ke sewaaka Abdurrahman bin Aqil bayan kore Abdurrahman bin Aqil laki aila gotab balafkum gwan warmun menna nge Islam tarikh ko mashhur shakhsiyaten nge Hajjaj bin Yusuf Umawi dawlatu goluno tafat shakhsiyate evikam ge tere goluno mihe mi Hajjaj bin Yusuf ki Abdurrahman bin Abi Aqil ge debeng redari kujje enamas Hajjaj ki sahabiyan Hajjaj ki fahum Umavinge terega ulunu gawaranare nota veriye gote ulunu mihe enamas aniyawarikama mashhur mihe enamas dina takas bay khidmat ko fawa mihe tomega Abdurrahman bin Abi Aqil radhiyallahu anhu vidalwani timam men Nabiya sallallahu alaihi wasallam gariha Islam umattaka wafden hadagen diyame ema mi Makkah fatha uma fahuga arabin ekek gabila to ga mistakum Islam dina baabaya wannamundiya ඒ ආගම මෙකේනි ආමුල් වුෆූලේ වෆුදුත නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ආහර්තකේ කියන අගුන් මෙන් අටවහන ඉදා ජා නස්රුල්ලාහි වල් ෆතහ් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ නස්ර ෆතහ ආහින්දේ මේ මක්කා ෆතහ ෆෞගා වරයිතන් නාස යදඛුලූන ෆී දීනිල්ලාහි අෆ්වාජා කලෙක් ෆන ෆෙනි වඩා ගන්නවානේ මීස්තකුම් ෆෞජ ඉස්ලාම් දීන වන්නදා මීස්තකුම් මෙගොත වෆුදුතන් අදාගෙන eke kabila to gamiyon as nabeslam gakol macca baya timbawa Islam mani em egota Abdurrahman bin Abi Aqil dos mennani Taif ge wafda ka egoga enumas mi datur ge Abdurrahman bin Abi Aqil me hadis ke bunani wama fi nasi abghada ilaina min rajulin nalij alayhi timam men ekadege faanoge ariha diya iruga timanna menna duniya matige evvur ruliyenna meha gunate ekadege faanoge gekola bangiru kulta miskita bangiruga evvure timam men ruliyara meha bimatiga noy Muhammad gufan deke evara Taif gawjweri ruliyadi ennamas ebihuna meha majbur wefawani kuriga sarwan men beringe gata daana kannage me vedun romantaka dedda am egota Nabiya sallallahu alaihi wasallam Makkah fatah kurma fawga arabin vedun hifaage nabesum gariha Islam umattaka nota bayat umattaka nota ekadek fan gambarak kema umattaka egota vedun hifaage de jamaate gudana timam men dieruga ekadek fan apura ruliyara mehe bimate genete den efoga vedalwani fama kharajna hatta ma kana fi an-nas ahabba ilayna min rajulin dakhalna alayhi timam men e ganwar kolo nukingiru kono miskitu nukingiruga ekadek fan apura boda timam men biduni matte ko lobiwa insana ko noye එහෙම එබේකන එකදෙක් ෆාන ගරිහ වඩාගෙන ඉරක්කේ වාහතව ගොසාමුන් එබේකන ඉස්ලාම් දීන ලෝබික ඉස්ලාම් වේ ඒ ඊමාන්කම අනකුග නොකමකෙන් මිදී එම මේ අලුන්මෙන් මුස්ලිමෙක්කම ගවච්චි ය අලුන්මෙන්ගේ හාලත් හුන්නන් ජීග අලුන්මෙන්ගේ මම්මේ වර බප්පේ වර දරින්න වර අද අමිල්ල නක්ස වර බොඩ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ලෝබික ෆුම දාන්දෙන් අලුන්මෙන්ගේ ඊමාන්ක පුරිහම නොවේ අබ්දුරහ්මාන් බින් අකීල් අදේ ජමාඅතගේ වෆ්දුගේ බේගලුම්
gairu muslimun gotuga tibe mushrikun gotuga tibe wada gati nabi sallallahu ruliya rahaduga enam islam fahuga emme lobuwa bekaleke ekalek fana wegen deka me bayan korane den ebekalum islam wemu fahuga ege tere abdurrahman waqil abi aqil vidalwani timamenge wafduga tere mihe go suwalu kuriya nabi sallallahu alaihi wasallam ge kologe halat anwar kologe halat miske kologe halat fenwada ge ebekmane kor aadaage saada dirulu me mulu bekalum duniyage ma bodati musandikame libila gafa bekalum no sahabi bekalum na kaden khud nabi sallallahu alaihi wasallam kiyes ebekalum suwal kuriye ege tere me suwal kuriya ya rasulullah ala sa'alta rabbaka mulkan kamulki sulaiman kalege fan kibeto e sulaiman ge fan allah subhanahu wa taala debbi fada verikame debbuma allah subhanahu wa taala hadratuga edi nudannawani kalege fan dannawa kam gawanam allah subhanahu wa taala e fada verikame debwana nonayye mi algun men number sufede suwal kalege fan kibeto faqir halu kol gulufi bay hadis to gaade kalege fan edilebbiye timan kalek fan beedum wani edduhu gaagen hunna kamuga waanama tinduhu bandu hakka hunna kamuga hunna ashu den sahih hadithak wes aade nabi sallallahu alaihi wasallam bani jibril gafan wada gate timan kalek fan gariha kalek fan ekuga malaka bekalku wada gate den jibril gafan vidal we nabi sallallahu alaihi wasallam mi wadaage malaka bekalaki mige kurin duha kos bima wadaage ne bekala nune kalege faana e bekalaku e mi hushaluwa dekame go tereng beenum kame khiyar kuro baasha den e malaka bekalaku hushalu bani kalege faana beenum bani veriyegge gotuga nabiyye gotuga hunnantoy nabiyye adi malike nabiyyen adi duniyage veriyeka pantoy beenum bani moda kalege faana khiyar kuro bani nabiyyen adi alifada mihe gotugolu kame khiyar kalege faana ngeru adi bay hadisto ga dekalege faana makkage e waadita ranam heddewuma allah subhanahu wa taala e hushalubi enama sekalege faana khiyar nukurbi musandika e mi hadis kes menan allah subhanahu wa taala ke basa hadis kes menan musandika hushalubi nabiyege gotuga duniyage musadi mihe gotuga veri gotuga sulu bidana adi nabiyage gotuga alege gotuga sulu bidana de jibril faana me malaka bekulu faden hushalu jibril faana vidalwani e muhammadu faana kalege faana be rabbuge hadratu kalege faana tawadu veri washa dakkanten ikhtiyar kurasha de nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhtiyar kuri nabiyyen adi alege gotuga duniyage gola mehme gagumna fedana kalege faana ge koluga tin hataru maswanden badige gecche nokakka abade alifan nuda badige alifan nuda abade ashadik fan dalwana timam kambalu timam bekalum ka ulame aswadan mikeni kadura fena kadu awum rodu velan kadure kala fenkol ei bekalum kewmuki tin hataru maswanden badigege icche ronuko mota ronu filwa bekalum mane kameka kadura fenomes dirulubi ade bekalum ge dunige mudada balafam kana sefada suwale ke kalek fan kibeganto e faqir ragnyar korbe hagigatu ge algon man rahmatek kamaga ekalek fan ulubbi sulaiman fan fada veri gigotuga kamaga vejji algon man ekalek fan go sunnata tabawa munduguwa e verin ule gota kinen aadaga mehun ule etam ekalek fan ki alen ule fada faqir bekal gotu ulubumun mustandin nabbas faqirun nabbas tanwas miyun nabbas dati gole mihun nabbas emmennam sekalek fan go sunnutan amal kuruma ki undugo kamenno ekam ekalek fan ulubu emme ma gekkola ulum aharmen nam mi ummatu mistukuna fasaya gotun nabiy sallallahu alaihi wasallam khiyar kurbi faqir kamuga dirulu kom ekasmi hadis ga mi bekal ku suwal kurban kiwe toy sulaiman fan defade veri kamaka kale kon edu wada nugati ehiduga nabiy sallallahu alaihi wasallam jawabu ga vidal wani fala'alla sahibuka indallahi afdal min mulki sulaiman faharuga timan kale ga faana allah subhanahu wa taala ga hadratuga sulaiman ga faana ga beri kama bure mole goten avadhana non hai manike evvure rangal kamen avode ehem vime timan kale ga faana sulaiman ga faana ga beri kam pada beri kama ka idu wada nogati evvure timan kale ga faana bes adi tibekalun nabbes mi ummatu ga mistakun faada hur kamen otimay eberi kamen idu wada nogati den nabiy sallallahu alaihi wasallam bani inna allah lam yab'ath nabiyyan illa a'tahu da'wa Allah subhanahu wa ta'ala ibbes nabiyya kun fonu ve komme nabiyya kabbes
ijaba waana duai nudebba gotuga komme nabi bekalakam ijaba kurabena duai debbi emme ei khassa duai komme nabi bekalakam debba faminhum man ittakhadaha dunya fa'atiha ege terin bay nabi bekalum e dua beenum fulu kurebbiye duniyege kamakattaka salaka berikame hodu mattaka baare hodu mattaka enama komme nabi ekwas duniyege baare berikame nota Allah subhanahu wa ta'ala නියමතක එදිවඩා ගන්නවානේ එයි ඒ නියමත බේණුම් කොග්ගින් දීන් පෙතුරු මට්ටක සාක මිස්තකම් ඒ දාවත මුරස්සලම නබි බෙකලන් දුවා කරවෆාන බාරෙ දෙබුමා ඒ බාර බසලන් ඒ බෙකලන් දවත් ෆෝර කදම් මේකේ මේ බයි නබි බෙකලන් එක්ක ඉජාබ වේගම් බා දුවා දුනීවි කමකට එදි දුවා කරමි අනත් බා බෙකල වමින්හුම් මන් දා අලා කෞමිහි ඉදා අසවහු ෆඅහලකු අනත් බා නබි බෙකලන් දුවා බේණුම් කරපියේ ඒ බෙකලන් ගෞමුග මිස්තකම් ඒ බෙකලන් නා ඉදිකොළ හදුමුම් එමිහුන්ගේ මච්ච දුවා කරව මට්ටක එකම ගොසබන්ගේ ගෞමුතන් හදාකෝගෙන් දියේ අපුන් මාඩ වහන හදාකෝගෙන් දිය ගෞමුත ඊ බේකලුන්ගේ දුවා ගසව නොහඩු ෆාන ගෞම සාලක එකලෙක් ෆාන යකට එන්හා සහර් මොස්තේක ෆන්සස් අහර් දීන ගෝලබම් මුළුවි එමිහුන්ගේ කුෆුරු කන් දිය ඉතුරුවමු එමිහුන්ගේ දරිකොළුම් සන්නනේ මණගේ විහා කුදින්වස් කාෆරුන්ගේ ගොතෝ කුෆුරු කමක තෙරේගේ ඉස්ලාම් වාන රංගල වාන එක්කස් මියගෝ वाणकम को उम्मीद नेतुमं कले कोंड दुआ करबे अल्लाह सुब्हानहु व तआला हुरिया काफर नेति करबो मिसा के गोतक बाय नबी बेकलंग गामग मिसन को मच्च दुआ को इमियम हला को गंदी व इन्नल्लाह अअतानी दअवतन इख्तबअतहा इंद रब्बी शफाअतन लि उम्मती अल्लाह सुब्हानहु व तआला तिमन कले फाना देबे दुआ तिमन कले फान रक्का कुरबा फावानी तिमन कले फान को उम्मत तक क़यामत दोम अल्लाह सुब्हानहु व तआला हजरत का शफाअत दे उम्मत तक එහෙනම් එකදේක ෆාන එෆද වෙරිකමක් එදිවඩා නොගති ඒ දුවා ખાસ කුරෙව්වි මේ උමුතක මිස්තකුණට්ටක අල්ගොන මෙන් කොම්මේ බංගේ අඩු වහාප මිකුරණේ නබි සල්ලල්ලාහු ශෆාඅතන් ගෙදි اللهم رب هذه الدعوة التامة مفرهم بانجي مفرهم غوالم غير رب دين أقول من دعاء قرآن كذا كفانا وآت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة كذا كفانا الوسيلة دبوما كذا كفانا ماتير درجة دبوما وارزقني شفاعة كذا كفانا بشفاعة أهل من الدبوما إيكم النبي صلى الله عليه وسلم من أمة الدبوة خاصة شفاعة دبوة دعاء القيامة دعاء كذا كفانا دعاء فاسكرني هم هريا نبي بكون الدنيا مدة دعاء بينهم كرباقاني نبي صلى الله عليه وسلم كذا كفان خاص دعاء قيامة دعاهم ميوم متكم يستكون التكا خاص بتوجا أدي هريا إنسان التكا سكذا كفان شفاعة تروى داعنا وإحنا بس مي خاص شفاعة ميننا ميوم التكا مي شفاعة تجوا كويس نبي صلى الله عليه وسلم أقول من بيان كتب إكيك مرحلة تهوجا كذا كفان مستكون التكا شفاعة تروى إقولهم إن حديثك أنس كفان بهجتهم riwa korobani taabi bekalum mi iraguga basraga ulubi bay bekalum mi wada gannawani Anas Gifan na baddal kur mattaka avon men ije Anas Gifan ga hadis se balali ruga ekale Gifan ga sirata balali ekale Gifan duniya ga kitan ha ronne satek ting har da satek har wegen dos em ekale Gifan duniya ga hunnevi waraggen sahabe bekalum abhar wegen diu maffahu ema meenane e dos kor ga wahake gina sahabe bekol nawahar wegen dima fahoga iraq golubbi bay basra golubbi bay tabi bekol e zamanu ga bay mihum me beenum bi shafaata behe hadis ado mattaka Anas Gifan gari ziyarat kurma Anas Gifan e golubbi basra ga beerum ga gana khabaraka kilometer duruga ekale konti golum gen devi agonu me hijjaga balale ruga paha kurin ekale Gifan ki mussandikan Allah subhanahu devi bekale ke ginigena darin devi bekale ke nabiy sallallahu alaihi wasallam em ekale Gifan ganduwar kolegga ekale Gifan aile akuga basaraga beerum hawaraka mel duruga ulubi komeka e tana me wada gannawani mi tabi bekala den e bekala ngarihuga sabitul gunani e sabitul gunani yaki Anas Gifan ga daribare ekale Gifan akuga kiyawa vedalawi kujje ekale Gifan garihu em ekale Gifan akuga Gifan daribare ka akuga wada ganna wada gen e bekala suwal korobani den mi wahaka gaade ebekol ekale Gifan ge kod gandor kodga ishinde wadagen tibbege sabitul gunani Anas Gifan ekko ki tibbege ten ebekon shafaatu ge wahaga suwal kurum Anas Gifan vidalwani qiyamat duhum mahshar ge maidan adimi hisab bellumoge guriga mahshar ge maidan ge guriha mistakun ebbegen tibe haloga mistakun nange kanta poduwegen da hinduga visnawad eduha ki Allah subhanahu wa taala ekala ge khofa be bodugen afwa duai
to muriha mistakunna kanta boduwe hadanagen huswegen tibe haluge ba me medani ekaman Allah subhanahu wa taala ge hadratuga shafaa'atteri umattaka adam ge faanu gariha aharamen muriha insanonge bappa kalun gariha yani ekadek faana ki hama ekene swargaya ek purim mede wadagin nevi insana ki swargaya bodu ve insana ki kam adam ge faanu gariha wadagen mistakum borane e adam ge faane timanmenge bappa kalunne kalek faanu ge dari kolu takattaka shafaa'atteri be dabwashe Allah subhanahu wa taala hadratuga e hisab bellum awaskoro mattaka den adam alayhi salam vidalwane timan kalek faanaka kiyakamen nuwana miyadaki Allah subhanahu wa taala duha was kofa wod nugannawa war kofa wod gannawa fa duhake timan kalek faana bani fa fa kurayfe de kale faana e bari watto ganne kale faana e ishara kurabani surugege gahum fari kodu ve adisa ekamuga sabumas Allah subhanahu wa taala timan kalek faana ala kuraba faana e kurabon kushuga sabu එනම් Allah subhanahu wa ta'ala tauba lavva fussa afa එහෙන් නවම සකලෙක් ෆාන බිරුපුලුගෙන් වඩාගති ඒ දුවගේ නුරක්කා දෙරකම ඒ ෆාෆ කුරේෆා වාතේ තිමන් අලාකො නදාන තිමන් එක නුකරේනේ ෂෆායත් තිරවාග නිගද අල්ගොන මෙන් ෆාෆත කොන් තත්තලිෆා මෙන් හාලකි කොබාද මනක එෆද බිරුල්කම එක මිස්ටකම් බාන එබ්බරි වත් කරන එකලෙක් ෆාන දෙන් ඉෂාරා කරබන නෝහගේ ෆාන ගරිය වඩාගෙන වාසන බරි වත් ඉබ්‍රාහිම් ෆාන ගරිය වඩාගෙන කොම්මේකස් नूह गुफान अगर बड़ा का तुम सब ये जवाब मिली बड़ा के नवानी एक दफा इशारा करो इब्राहिम खान अगर बड़ा के नवाचे खलीलुल्लाह खलीलुर रहमान रहमान अंत इलाहोगे खलील की एम गैंग एकवरिया अगर मैं दन्ना में बावरना बस एम गैंग बुरिया स्थिति तक इंगे एम गैंग एम क्लोज बेस्ट बडीज मतलब बेस्ट फ्रेंड यार में क्या ये खलील आ रहे होगा एम गैंग में यार एम खलीलुल्लाह अल्लाह के खलील एम एकलेक खान अगर बड़ा नवारे अल्लाह एम कुत्ता में गए भाई नबी के इब्राहिम नबी इब्राहिम अलैहि सलाम गारी हदियो में कले के फान वसे कम इनकार कर बनते हम कले के फान ते कम नुआने मूसा के फान गारी बड़ा नवाज कले के फान की कलीमुल्लाह अल्लाह सुब्हानहु व तआला इब्स मदुरे का नोदा सीधा बस वही कर बे नबी के अल्लाह सुब्हानहु व तआला सीधा बस वही कर बे देबे को नंगकन मूसा अलैहि सलाम अदि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसरा मिराज का हादिसा है तो मूसा अलैहि सलाम कलीमुल्लाह को मशहूर बने मूसा अलैहि सलाम गारी बड़ा नवाज එනස් මූසා අලයිහිස් සලාම් එකම බිරුපුලුගම වඩාගේ එකලෙක් ෆොන්ස් එකම ඉන්කාර කරවන්නේ කලමින් බේකලුම් ඊසා අලයිහිස් සලාම් ගරිහ වඩා ගන්නවා එකලෙක් ෆානකි රූහුල්ලාහ් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රූහ ෆුලුම් ෆුරාන එළුවි උෆද්දි බේකලෙක එහෙන් කොම්මෙ ඉන්සාන කුසුබත් දවනි මම මේක බප්පේ කිෆුන නමස් ඊසා අලයිහිස් සලාම් කි රූහුල්ලාහ් අදි කලිමතුල්ලාහ් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කුන් එපදම වහී කරවම උෆදගෙන් इंसान के हम एक फण वाली बड़ा है एक बस कुशन में बेगा इन ईसा अलैहि सलाम से कम इनकार कर बने दे कले फण विदार वाने कले में बेकल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरिया बड़ा है वाले देन गुरिहा मिस्ट के कले फण अरे बड़ा है तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस लोग कुर्बाने अन लहा जिया शफाअत तेरे बम वानी की मन कले फण अशे देन कले फण बड़ा है अल्लाह सुब्हानहु व तआला अर्श को कुरमतीगा सजदे को रब्बा इजने ने बड़ा है नवे den ekale fan atsulu kurbani edu ohun timan kale fan Allah subhanahu wa taala ya hamdu sanage bastake kiyane khas bastake miyalu timan kale fan ne bastake kiyan kurdan wegen noy edu ohun Allah subhanahu wa taala ilham kurba bastake timan kale fan atsulu kurba e izuna edu wada gatum Allah subhanahu wa taala kale ge fan izuna devwa e sajida warak gina kale fan onna wa shafaat re mattaka den Allah subhanahu wa ta'ala wahyi rabbana ya Muhammad irfa' ra'sak kalikfan ge bofur istakfur illa labashe wa qul yusma' lak kalikfan vidal washe kalikfan ge bahaki ehena bahake wasal tu'ta kalikfan kamakan ge danna washe ekame kalikfan himma wa devwan washfa' tushaffa kalikfan shafa'at riwashe kalikfan shafa'at qabul kurwe din नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आस्कुर मट्टा के जोड़ा गया दिन अनेक बा रिवायत तो कमेंट ने ये फहुगा हिसाब बेल्लो म कांत निमि स्वर्ग वंते बिरन स्वर्ग या नरके दांजे मिस्त को नरके दिम फहुगे नरका ग मे मत ग फाफ बेरिन तल्ले तौहीद गहुद वेरि शहादत किया फवा मिस्त को गेन नंबर से मे ग फाफा ग साबु नरके बन्नन जे मिस्त को बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनेक के शफाअत वर मे मत का खास को Kifan syukur bani ummati timan kale kifan ko ummati timan kale kifan ko ummati
den Allah subhanahu wa taala wahi korabane kalifan wadagen narake balla wadagen e narakaga wa muslimunge tereng emihunge hituga revi ottarigge minbarwas imankam wa mehu wakam gawanama efada meistakun e narakay nari surge baddawashi muhammad gufana debba khasa shafaat ඒක මේකද ෆන් වඩාගේ නරකක මිස්ටකෝන බෙල්ලම ෆහෝගේ ඒකේ තෙරේගේ එමිහුගේ හිතුගේ ඊමාන්කමගේ එවරුගේ මින්බරේ වා මිස්ටකම් ඒ නරකය නිර්වැණ කමුගා අනසුමාරි වාකරපානේ දෙන් අනෙක් කවස් නබි අස්ලම් එවරුම් බස්නදී එබ්බා මිස්ටකම් ඔබ තිබෙන නරකක මේ මුතුගේ මිස්ටකම් තෙරේ ඒකේ ෆානක ෂෆාතේ වඩාගේ තුම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අනෙක් සහී කරවණ කලේ ෆන් වඩාගේ ඒ රෙකුඩ මින්බරේ ඊමාන්කම් වා මේ අවස්තෙන් අන්නනේ මේ අරබෙන්ගේ තෙරේගේ මෙගෙන් ගෝල එක එක ගෝවාමගේ වට්ටවත එක එක සයිස් එම්බර කුඩ ගෝවාමගේ වත්තර කිවස් ඊමාන්කම් වා මේ නරකෙන් නිර්ම කලේෆන් අදිශුකර වදෙන් ඒකතන් කලේෆන් ටිම් පාර වඩා ගන්නවා කමුගා අනස්ගේ ෆාන් රිවා කරනවා කොම්මෙකස් අනස්ගේ ෆාන්ගේ මේ හදීස් අඩෝම පහුගා මේ තාබී බේකලුම් අනෙක් මේ වඩා ගන්නවනේ හසන් ගාරිය අල් හසන් අල් බස්රි ගාරිය හසන් අල් බස්රි යකි තාබී බේක තාබීගේ තෙරින් මේ ඉස් බේකලුම් මේ සීනියා බේකලුම් තෙරින් බේකල එම සහාබීන්න එකුග උළු විවේකල හසන් අල් බස්රි යකි හදීස් තරිවා දස්කරබා වේකල එකලෙක් ෆාන වණි අනස්ගේ ෆාන අරිහුනා මේ හදීස් දස්කරබා එම එවේකල හසන් අල් බස්රි ගාරිය වඩාගේ මේ විදාල වණි තුමන් මේ අනස්ගේ ෆාන ගාරිහුන් शफाअत बे हदीस अडवा फेदिन अनस हसन बसरी विदालवाणी हदीस किया देश एक अनस के फान के हदीस बे में हम किया देनी एक फान विदाल गोत किया देनी अनेक के हदीस विदालवाणी इतुरा पुरिय गेंदा नगे बे कंदा तिमन में हम हिसाब बशे अनस के फान बयान को देबी इतुरा का बयान को दे तिम पहारा वडा गन्නවා वाह के देनी के तरह तिमन फारा प्लस में मुस्लिम के तरह बाइक में नरक नेरवेन वाह के हिसाब बशे बयान को देबी कोमेगस हसन अल बसरी रहमहुल्लाह मिफदा विदाल को नबेगे अनस के फान ए विदाल की बस्तक की तेलुगु ए अनस के फान जुवान दोसवर हसन अल बसरी मेन्ना दसको देबे हदीस हम एगोत ए इबारातुम मुस्कुल विदुगस में किया देबन एनोस में इब्बा एकलेक फान फहुबा बयान करबा का नबेगे हसन अल बसरी विदाल के हदीस हिसाब दिया बाकी बैलेंस किया दे नहीं बेकन का तुम में के बेन ने अनस के फान विदाल नवे ते हसन अल बसरी रहमहुल्लाह विदाल अनस के फान tiwan na yang kanta bayan ko di fawe kali kon tuan dos faro den bistu ko abang gadeni abang tiwan men tiya kanta kiya de yang hasan al basri hinmaron ko ba bidal wani khulqal insan min ajal insan afad de fa wani kennu korbe me goture kettri wa tiwan kiya de na den ekadek fan kiya de bani ege fahuba e baga men nani allah subhanahu wa taala ge hadrata hatarona fahara nabiy sallallahu alaihi wasallam wadagen fada shafaat ngi wadaga tume ekadek fan ashru kor bene kadek fan wadagen e naraka nereshe ला इलाहा इल्लल्लाह किया कुम मिया फदन किया शहादत किया इस्लाम वफावा कुम मिया के ईमान कं एकल रिव्यूटर के मेंबर जर्रे के मेंबर एवर वस्नुदा अल तिमण फर अन्ननी दून जर्रा जर्रकब्र बेस्तक एवर कुड एवर के ईमान कम बा मिया वस नरेश देंगे हदीस के इबारा मेनन माने के एवर के ಕೂಡ ಮೀನಕ ನಮೆಡ್ ಸರೈ ಹೋಗ ನೆತೆ ಜರ್ರಾಯ್ ಮೇಕೆಡ್ ಎಮ್ಮೆ ಕೂಡ ಮೆಂಬರ್ ಐದೆನ್ ಎಮ್ಮೆ ಕುದಿ ಲೊಲಕ್ ತಿಗಿಯಾಲ ಫೆಟ್ನವರ್ ಅಸೋ ಆರ ಮೇಕೆ ಎಟೋಮ್ ಮೆಂಬಿಸ್ನೋ ಮದೆ ಎಮ ಮಿ ಫೌ ಹದೀಸ್ ಕೆ ಮಿಯನ್ನನೆ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಕಿಯಾ ಕೊಂ ಮೀಹೆ ಕು ನರಕ ನಿರುಮನ್ ನಬಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಿದಿ ವಡಾ ಗನ್ನವೆ ಹಿಂದುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹಿ ಕುರ್ಬಾನೆ ಲೈಸ ذاك ಲಕ ಎ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಗಫಾನ ಇಫದಾ ನಿರುಂ ಖಲೇಕ್ ಫಾನ ಕನ್ನವೆ ಖಲೇಕ್ ಫಾನ ಕ ಶಫಾಅತ್ ಮುದೆರೆ रिव्यूटर की मेंबर ज़र्रे की मेंबर वाम बस निरुम को शफाअत खुद देता है ना समय के ला इलाहा इल्लल्लाह किया में हम हदीस बती बाकी में एमे हो निरुम के कलिक फन का खुद दे नो दे अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही कुर्बान वलाकिन इन्नमा बस व इज्जती व किब्रियाई व अज़मती व जिब्रियाई तिमन रसकलांगे इज्जत बनता कमा तिमन रसकलांगे किब्रिया बनता कमा तिमन रसकलांगे मतिवेरी बनता कमा तिमन रसकलांगे बार जिब्रियाई कलांगे जब्बार वंतकं गंदब वही कुर्बाने ला उखरिजन्न मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह तिमन ला इलाहा इल्लल्लाह किया कुम मीहा बनरक निरुवा हुशे दिन अल्लाह सुब्हानहु व तआला इफदा ला इलाहा इल्लल्लाह किया इम्मिन नरक निरुवा दिन इफहु नरक के दिन तिबेनी इमेंगे हितुगा एब्बिस ईमान कमेन्ने खालिस काफर
den Hasan al-Basri rahimahullah vidal wani mi hadis Anas gefana hama migotatti man kala gefana mi gihi ahar kurin kiya debba afare ko meke salkon menna mi hadis nigin abade nabiy sallallahu alaihi wasallam ge shafa'i mi ummati ge mista kunna ekeke marhala tawga libegen dagoy mahshar ge maidanu gaves qiyam duhu adi mista kon suwarge abade ebbe kunarke banna duhu gaves narake banna mi ummatu ge faafere ge tereng e mista kun narake nirumatta ka nabiy sallallahu alaihi wasallam shafa'i tirwa mi morahun nigin abade එහෙම ඒ සුලේමාන ගෆානගේ වෙරකම වර එකල ගෆාන ලෝභ කුරගේ ඒ පුර මුහිම කම කම නබිය සම්පත වඩාගෙන වේ කම කොම එක සරගම මෙ මතට්ටක ඒක ෆාදා ඉන්ෂාඅල්ලාහ් කොග්ගෙන් දාන මෙ මතක මෙන්නටක කොග්ගෙන් දාන කම එකල ගෆානක ශෆාදති ඉතින් අකුණු බලම එකල ගෆාන ශෆායි අකුණු මෙන්න හාසු කුරවේ කියන හදාගන්න එකල ගෆානක ශෆායි හයිගද වලරමන හාසු කුරවේ මති ඒ ශහාදතුක මතික තෞහීදුක මතික අකුණු මරවච්චකම වාන එමෙ තෞහීද් ගමතිග මරූමකි ශහාදතිය හාලුග මරූමකි ශහාදතිය එක් ගබුල් කුර හාලුග මරූමකි ෆසහ කමෙන්නෝ ඒ බිස්මික යකින් කුර වෙන කමෙන්නෝ එකන් කුරුමට්ට කාරුණ මෙන් දුනිය මතිග මස්සෙක් කුරංග වජේ ඒ අමල් කුර වේතෝ එක දෙක් ෆණ සුන්නත අමල් කුර වේතෝ එක දෙක් ෆණ කෙනස්ත විශාරියත අමල් කුර වේතෝ ඒ ගොතු කාරුණ මෙන් අමල් කුරාකම ගවනම ඉන්ෂාඅල්ලාහ් අරුණ මෙන් මරුවගෙන් දානේ ශහාදත් ගමතිග ශෆායි ලිබෙ මෙහුගේ තෙරේග වෙගෙන් දානේ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस लोग एकले गफान बयान कर बागम मित खुलासा को गेनस देना मियुम्मतु गे एकले गफान फहु जमान तो गे तबावी निस्तकुन्ना बदल कुर मट्टका तिमंकले गफान महशर गे मैदान गे हाउद कोल गे कार्य गे हुमना वान एमी स्वर्ग वन गे कुरे हिसाब बेन गे कुरे एकल महशर गे मैदान निस्तकुन तिबे एक शफायत गे स्कुरी गे निस्तकुन गे तिबे करोहग्गा गे फवाहाद गे बान फेम्बो मट्टका හවුදු කොළගේ ගාතන් අන්නානේ මේ මුතුගේ මිස්තක ඒ එම්මෙම් සම්බෝයග ෆමණි qiyamatගේ මක්ෂර්ගේ මාදානකේ සරාසර බිමෙන් සර්වදෙන් උස්තනේ ගහි ඉච්ච බාතනෙන්න හුස් බිමෙන්ගේ එව්වරු එම ඒක හුණුකන් අවිකන් එම්මෙන්න එව්වරක ලිබිගෙන්නේ දැන් එම ඒ දුවහුගා ඒ කරුණ්‍යකම් කව දුවහුගා ෆෙන් බුයි මට්ටක මේ මුතුගේ මිස්තක නබිය සස්ලම් හවුදු කොළගේ ගාතන් අන්නානේ සාහිබේකල විදාවල කලින් ෆණ කිනතෝ ඉගේන මේ මුතුගේ මිස්තක كيفان جسوا قرب بني يوم تجمستكم إنجني إبامهم عناني قرن محجلين من أثر الوضوء إبامهم من نماذ وضوء كرا وضوء كسبهم إبامهم كهتر السفاء إبامهم كمونمتي نور اللي بيجم وحاله إم إميهم جاب لين أتمنى كذا حاضر قرن إنهم ميستكم محمد كيس عبد الله كيس علي كيس مسلم قام كوفان بيس مسلم ممّا كبابة كوفان بيس නමාද නුකුරාකම් ගවාන නමාද කුර මුදු නුකුරාකම් ගවාන බැබෑමෙන් ක 40 නූර දෙබිගෙන් බානද ඒ වුදු ගසබුන්නේ 40 ග නූර දෙබේ අකුර මෙ වුදු කුරාරුග 40 වේන කරන්නේ අයි ෆා දෙ මූණගේ ගුණවන්ත මූණ 40 බැබෑමෙන්ගේ ෆාහ ගවානේ නූර දෙබිගෙන් බානේ ගුරන් මුහජ්ජලින්නේ ඒ ෆාහ ගවානේ කළු මනේ කී නූර දෙබිගෙන් නුවා මිස්තකුන්ගේ තෙරින් sahabekan sual kurma nabiy sallallahu misal jessama nefada hus kalu astakik getere e ahegge moonu macca ateresfa hudukula gawa ahe faha ganuwane hiyege beri mihaya ingene no e ifada tuman kala ikpan mihumad mishtu ko ingene enames ei wudu gasaw mihumad ge mihega nisbet mevani e namaz kurmatta kalome kura wudu gasaw made namaz gasal gasaw namaz tan nukura kam gawana wudu nukura fasahar mihadu namaz nukura me wudu nukura wudu nukura mihage kibaga mihumad ge mihum gasare nohonane qiyamah do nabiy sallallahu alaihi wasallam e hawdu ko gata fembon diumun gabanu fassa beer kurvene enna mes namaz kura mihum ge tere mes nabiy sallallahu alaihi wasallam bani den enna mistaku ge tere mes malaka bekolum badage ebba mihum ge bekolum fefulu takun durajjasabe den nabiy sallallahu alaihi wasallam rahmatu ge nabiy aswal kurvani kivegen to e timan kale fan ummatu ge mistakun durajjasani eduga malaka bekolum vidalwani kale fana ke wada nogonnave kale ge fana suwarga wadagat mafahumot kale fana avaharo mafahuga me mistakum e deen badal kuri kale fana ge deenaka amalen nukure ekamuga sababunne eda me duram me deppene eduga nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurabani sahpan ehme je durajjasa adis durajjasa
rahmatu nabiyya mi shafa'a debbu man edi wadagen unne me nabiyya na bes ekade ke faana bes eduhum ekade faana ge sunnatan amanu qur'ani haya ekade faana ge shariatan amanu qur'ani haya namaz tan qur'ani haya diinu ge alqan tan qur'ani na farwa ko qur'ani ekade faana bes ebamen durajismat taka edua qur'ani ekam algon me ekade faana shafa'a liben miyoti hamekene namu muslima ka wegen no algon me shafa'a hasil waana kantat qur'aba ekam go chikam go waana ingam iman kamu gamaro yato adi kali fana ga shafa libe mistak kamu ga veto agon no amal kuran wajhe agon menna mire vesmen ne ramadan mahoge fahudiha ge oner rete gutere re mi fahudiha ge reto ge nabiy sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu ga bayan kurbe amal tak kurbe bay kamu ga vejje kamu ga hana agon menna ge kali fana sunnat tabai bay kali fana ge shafa insyaallah asl kurbe ne bay ashar ge fana idar ne ida dakhala al-ashr فهدي هي بانو ما يكوغا نبي اسلام نمو تبانتاغ احيا ليلا ekade fan re alukam pura re gondo hela hon nawe re gondo bodu ba hela hon nawe kudu kudu bos pole ke nidi pura ban ki kudu to re gondo hela hon hame kan kofi bo task kuling mahaddan kuliwar kuling mate edum bes dunevi kam katta gato ahya layla ekade fan muli re namaz kuro mattaka qur'an ke mattaka gina ko thela honnawe wa ayqada ahla ade ekadek fan geege ahudu verim bes he dabbe ege kuriga damanamad kuran komme hinne geege ahudu verim ekadek fan honnanga enna bes ahudu he banama ko ga khas dostan awma ko ga geege ahudu verim nange abinna ekadek fan gowa dabbe geege ulen khadimun na gowa dabbe namaz negumatta kebe ko bes he dabbe ege kuriga ekadek fan ekanen alkum kura bes he be ko nidam du kolla bayna bes ahudu he ga nangawai washadda midara ekadek fan ge kamar kol bannave kamar bonu ge mane ki ilmore vidalwani ege emmane ki alukama tayyar welabe alukama bes bura masekade kuram me mundu arwala jahalanwa me atukuri olalanwa bura masekade kuram me efadan ekadek fan alukama me tayyaro mattaka burako masake kurumattaka tayyar wele pawdiyan awma akuga anabba ilmone bidalana hege devana maanayaki kek faanoge izhar kol bannave maanake kek faano ambifirikam ge gulun muhingave ramadan mahuga pawdi hekka kibege regalu amagama suddakame ehna masikal kamen kibe ek taregan nukurban alukama khasa mattaka em huddakame bes du ko debbe ginago alukam koro mattaka ekama bes sawutu daanati em balgon men adi huddakantetta bhattafa bekarpantetta bagut israfakantetta gareyana bagut ngede kure kamaga waana magi gotu warabod mahrum en legende men kale fan sunnati ke algon men fahudi ega alukama me focus behna alukama khas samalkam edino algon men kale fan fahudi ega khas gotu itikafa inne itikafa burmattaka mistakonna amurpur algon men muli re eki ek itikafa nutubi vidan muli dos eki ek itikafa nutubi vidan enna wesa fahudi he feshuma ekuga rajyege wes nizamanuga meedu miyaros algunna dan etak bay miskitta kabal i'tikaf gabati algunna nge fadan nutu bebekam go wana algunna nga bajje ege kuda member nam wes hasil korbe to masay kora ilmari midana i'tikaf ge me kuda member ki lahza neke wagus kole kuda kidam kuda wagus kole kam gabias ena wes i'tikaf ma itibena miskituga miskitan arairuge i'tikaf ge neta ekuga wajawada gannawa miskitan ngas algunna misal asur namaz koggin darusado mattaka qur'an kiyo mattaka tarawih namaz kuru mattaka isha namaz ko madukurani gene madukure e madukura agutake i'tikaf ge alukam ekkam ge hiddan agun men goten niyat gem fikam ge wana miskita banna yoga e baiman garu ge fada kudu kudu hidu kol sababe miskita badefa kudu kudu surate kiwala alukam mattaka khas man duniye kan tat duko allah ge kol to terenge kolekka bagut kolen hede kurme i'tikaf mana baiman midalwani e luzum me ඒ මිස්කරු ගෙන වගු තේල කුරුම ඉතිකාෆකි ඒ ඉල්මරින් ගරුග මදුවකෙන් දුවාලුගේ එබ්බෑ හේදකු දුවාලු වගුතු මොතරේ ගොනුගේ එබ්බෑ හේදකු ගෙන වගු තකෙන් හේදකුරු මේ ඉතිකාෆ කොම්බරේක කියලා කොම්මේකස් මේ ඉල්මරින් පස්තක බල්ලා බලමන්න මෙගුත මිස්කිත නමාදන් අන්න ඉරුගවස් ඉතිකාෆ මම ගණියතුග වදලම්බේ ඒරු ඉන්ෂාල්ලාහ් එසුන්න බසාසු කුරුමට්ට කාලමන්න මේ එකම සෑය යදාන හැම අරගෙන ekadek fanage shafa'i beenuwa kamuga waana ekadek fanage sunnatuge bayan koroge kantatta kureveto algon gadala masya kuranje neeru inshallah ekata hasluwa men terega algon gedda algon du'a eka dos kono wa taala algon men emmen naki ekadek fanage shafa'i
dibigan dan meskipun kamu galibun ada subhanallahi wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.